Dilolostro YouTube channel la hi le Sgodas tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Sgodas u kombisa leswaku Gagash u chela moya eka vaseketeri leswaku va zonda xiyimbeleri Benny Mayengani the president endzhaku ka swona loko se va lunghisi ku va hambana hi mavonelo na Benny Mayengani the president u tlhela a siya vanhu entsungeni wa lwandle a siya vanhu va nga ha tivi leswaku va yimile kwihi. Leswi swi landza ku va Benny Mayengani the president na Gagash va vona ku va ri na vudelwani bya kahle egigini ya ka Malamulele leyi a yi thyiwile leswaku all white party. Hi ta tsundzuka leswaku Gagash u kale a vula leswaku Sgodas i menemene leswi sukelaka ku va ku ri na gigi lembe leri nga hundza lembe ra 2022 leyi endleriwa eka Risinga laha ku tlangeliwa mfuwo ni ndhavuko laha Benny Mayengani the president na Mr Post a va ta va rhambiwe eka gigi yin'we kambe Benny Mayengani the president va kombisa leswaku vakondloteri va gigi va fanekele ku langa leswaku va lava Benny Mayengani kumbe va lava Mr Post eka gigi ya vona ke laha Sgodas tanihiloko a ku ri yena a ri na matimba ya ku va a teka swiboho eka gigi liyani a nga vuya a langa Benny Mayengani the president leswaku ku va vona va nga ta nyanyula ntshungu hi sikukulu kambe hambi swi ri tano eka gigi ya ku va yi lulamisela gigi nkulu Mr Post a va rhambiwile va nyanyula ntshungu. Se kusukela kwalano Gagash u endle minkandziyiso yo hlaya swinene a karhi a tseketsela Sgodas a vula leswaku Sgodas i menemene Sgodas u capture-riwile hikokwalaho ka yini a pfumele ku va a cincisiwa swiboho leswi a va twanana swona ku va a nga ha rhambi xiyimbeleri Mr Post eka gigi leyi fanaka leyi ya ku ri gigi ya ku tlangela mfuwo ni ndhavuko hikuva a twi Benny Mayengani the president va kombisa leswaku va fanekele va teka xiboho xa ku va teka mani exikarhi ka tinqambi letimbirhi. Se Gagash u vuye a kombisa leswaku Sgodas i menemene. Se namuntlha timhaka ti jikile Gagash se u lava ku rhamba Benny Mayengani the president eka ntirho wa ku tlangela siku ra yena ra ku velekiwa. A hi tsundzukeni leswaku laha ku nga na Benny Mayengani the president Benny Mayengani the president va kombisa leswaku a va lavi ku va performa eka gigi yin'we na Mr Post leswi vulaka leswaku eka gigi ya ku va ku tlangela siku ra ku velekiwa ka Gagash loko ri ku swi ta tiyisisiwa leswaku Benny Mayengani the president va kona ku ya nyanyula ntshungu swi le rivaleni leswaku Mr Post vona a va nge vi kona eka ntirho lowu fanaka hi ku ya hi swiboho leswi Benny Mayengani the president kumbe hi ku ya hi swipimelo leswi Benny Mayengani the president va nga na swona loko fanekele u rhamba vona egigini. Se leswi swi ta vula leswaku leswi nga tshama swi humelela eka Sgodas swi ta tlhela swi endleka nakambe swi ya humelela eka Gagash loko a rhamba Benny Mayengani the president swi ta vula leswaku u ta boheka ku va a nga rhambi xiyimbeleri Mr Post. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela laha ka Dilolostro YouTube channel hi le Sgodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.